Buska Señor. No importá kon krusial e ta pa un bida di fe, e lei, Tora, mes no ta e fuente di bida. Al kontrali, e lei ta mustra na piká i piká ta hiba na morto. Lesa Romanonan shete, shete te diestres. I un tempu mi tabata biba fuera di lei, Ma ora ku e mandamentu a bin, piká a rebibá i ami a muri. I e mandamentu aki ku mester a kondusí mi na bida, a kondusí na morto pa mi. Pasobra piká, probechando e oportunidat ku e mandamentu ta duna, a gañá mi i dor di dje a mata mi. Asina anto, lei ta santu, i e mandamentunan ta santu i hustu i bon. Loke ta bon a bira kousa di morto pa mi? Di ningun manera! Ma piká, pa e por a demostrá ku e ta piká, tabata produsí morto den mi pa medio di loke ta bon, asina ku pa medio di e mandamentunan piká a bira totalmente pekaminoso. En kambio, loke ku ta hasi e Tora efektivo ta ku e ta bini di Dios. Apart for di Dios, e Tora lo tabata un kredo legalístiko ku no tin nada di hasi ku su intenshon original. Un bida di obedensia na e lei di Dios ta relashoná ku un bida ku Dios. E Tora no ta remplasá Dios, e ta djis un tutor ku di akuerdo ku Pablo su analogia ta guia e studiantenan na nan maestro. Galationan tres bintikuater. Lesa Galationan tres bintikuater den konteksto. P'esei, lei a bira un tutor pa guia nos na Kristu, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe. Kon e lei ta mustra na Hesus ku asina nos en bèrdat por ta hustifiká pa medio di fe? E buki di Proverbionan no ta djis un buki di sabiduria, promé ku tur kos e ta un buki over di Dios ku a revelá sabiduria. Buska sabiduria dor di obedensia, e lei lo hala nos mas serka di Señor i di e salbashon ku E ta ofresé nos libremente pa medio di fe den Hesus. Lesa Proverbionan binti ocho sinku. Hende malbado no ta komprondé hustisia, ma esnan ku ta buska Señor ta komprondé tur kos. Kua ta e klave pa nos pa komprondé tur kos? E palabra komprondé ta usá dos biaha den verso sinku, meskos ku e palabra lei ta den verso kuater. Esnan ku bandoná lei ta elogiá e malbado, ma esnan ku warda lei ta resistí nan. E dos versíkulonan tin relashon, warda e lei, verso kuater, i buska Señor, verso sinku, ta bai huntu. E propósito di e aktividat aki, sinembargo, no ta djis sa i hasi loke ku ta korekto, hustisia, verso sinku. Hende malbado no ta komprondé hustisia, ma esnan ku ta buska Señor ta komprondé tur kos. E komprondementu aki ta konserní tur simplemente pasobra e ta bini for di e Dios di tur pa Israel antiguo. Konosementu di tur kos no tabata separá for di eksperensia religioso. Fe tabata ligá serka di inteligensia i komprondementu rashonal. Tabata inimaginabel pa tin fe sin pensamentu òf pensamentu sin fe, pasobra Dios tabata e fundeshi di tur dos posishon. Dikon fe den Dios ta un posishon asina rashonal pa mantené? Dikon ta mas ilógiko i irashonal pa rechasá Dios ku pa kere den dje?